Ai, mai tu da ku da. Today I'm meeting the bamboo children. That is called red in the chili. That is my today afternoon. I'm curry. Today I'm curry. That is called chili. That is lamba chili. That is called dungang ne. King chili. That is ngari. And that is ngari or rampam. Rampam also I'm eating. Or there is pika and nimuk. That is called empty. Mica black. Hi. All of you, good morning. Today Monday, happy, happy Monday. Children, obey your parents. Today I'm eating. Then bamboo children, obey your parents. And chili. And the king chili. Suna ima te guda. Suna klum rei. I'm na. Pim le indu mik chi mui ra. Sui da, mai gudu. Gumbe. Tu da rang ge pi be ngau lup zing ne. To de lei be rang la mui. Suna i teu dai guda. Ui song. Tei di ko. Ya gu tup tene la kai tai ting ti da, zina ma tu da. Ya zi ma. Zi ma, ma teu ku lei. Di sa ku dai tak te pi ma. Mai, a gu gili ze, teibe gili, sai ne chai sia ni da. Very sweet. Woo! Sui da, ngu channel subscribe tew ze bam len perei ga, te rane du ing lamai lau. Tun chu na. Ia gu channel ga kai ta di da. Nda. A gu channel subscribe tew ramme gui kau ze bam lau da. Mi gui ta di da. A hang i ta di. A mik che gene nup dui pat. A neki gene nzung che di ge. Chine i gu kai ta di lei be. Ngai da. Ko ta. Tu kam yu da. Zeme, tak te kong. Hera ga, nung hera ga ra. Mba tu ne he te ba. There is no standard. I'm no need. There is called Naga style. 18 feet, double 6 feet. Finish. Sorry, ka injang katam.